ze, a lungge bam bam na, tuâ bam gu lei, tuâ bam gu. I wang lei rabe, ni mâ suage. I wang lei rabe, a herui nai a pu, nai pi ba ze, a su de mui la. Down to my toes, I can feel it all inside. I want to love you all. From the top of my head, way, way down to my toes, I can feel it all inside. I want to love you all my mind. Everybody, everywhere, lift your hands up in the air. Say, Jesus, Jesus, Jesus is alive. Everybody, everywhere, raise your hands up in the air. Say, Jesus, Jesus, Jesus is alive. For you have been my refuge and tower. I'm called to you when my back is on fire. Still my savior. He is for the victory. He is for the time and be with the Lord. Yes, the Lord. Love, love, love. Yes, the Lord, love, love, love. Love, love, love. There's no way love than the love of God. Out is for life he gave on the cross. All is for, oh, our Savior. He is for the victory. He is for eternity with the Lord. There's no other love. Rise up and walk. Jesus Christ. Class photo shooting. Lei im hang i ramme. Bus paim ramme, photo capture lamui de lei. Chipau sipaim ramme, singlang bo kang de lei ze. Primary class photo shooting. Sudai lad lei. Junior class photo shooting sudai lamui de lei. Zam ramme. Junior class ane. Aize intermediate class lei. Hang i lei im ramme. Yes, thank you, intermediate class. Class lei, senior class. Na kilau lamui, photo cover hangge line up tew lamui de lei. Senior class. Aize senior class lei. Senior class photo nge pose lamui de lei. Sunday school teachers ni kang pose lamui de lei. Sunday school. Mai kum gu staff ni kang de lei. Mai kum gu. Kau gi lang ai lau. Ha? Kau gi lang ai a? Thank you noi. Hoi, hoi, hoi. Thank you noi. Sports paim ramme thank you lau. Hoi, kau gi lang ai Caroline. Kau gi lang lau nia. Hoi, nang kau su dai nu. Nang ni kau gi lang ai se. Ha? Busy he, thank you noi. World Sunday School gu mai love feast te ze bam de lei, thank you lau noi, sports paim ramme. Thank you noi. Oi, thank you noi ni. Thank you lau, thank you lau. Hello, my World Sunday School gu love feast te ze bam de lei. Le raham di kang thank you lau. Hi, thank you lau. Tagi lu dai lu noi. Tagi si dai gai. Thank you noi. Su dai du lei. Miss Gracie. Ching le thank you lau. Hongpui le thank you lau. Hello. Aize Faith Kids Reunion. Thank you lau noi. Sunday school de te mi te sia. Te mi mi te sia lau, te mi le ra ne do be. Te mi le he. Gi te mi te sia. La me, chipau ramme bam ni gu me. La me bai kam ni ming bie. Thank you noi. Te sia. Te le he. Ne mai World Sunday School de te mi mi te sia. Te mi le he. As. Hang ta tak te le ban te la me ne. Te mi te sia hang ta gi. Te le he. Hoi. Nui ang kana kok pori mo. Thank you noi. Le lo. Wang si dai si dai la. Last trip te de. Senior class and teachers nde kang. Oh. Chalo. Ne ram lu te noi. Ram kang ni. Ge ram lu te. Ai ge to ke le ne puim ramme. Ram nung ten samai be ze. Thank you lau. Thank you lau, thank you lau. Thank you lau, thank you lau. Hai, Risi, nang kua tang ka di, eh? Please. Tawang lu dai lau. Lu dai lau, lu dai lau. Thank you, no, eh? Thank you lau. Ram kang te bak zai se ko le, tagi lu dai lau, no, eh? Lu dai lau. Ai, the last trip le.